Buenos días, mi raza de Austin, Texas. Un saludo muy cordial de su amigo El Verde, aprendiendo mecánica con Verde Automotriz. Ahí síguenos en la página de Facebook. Hoy les voy a mostrar este caso de una Honda Pilot 2009, motor 3.5, all-wheel drive. Aquí les voy a mostrar por qué el misfire del cilindro número 1 no se quitaba. Me marcaba y me parpadeaba la luz del check engine y pues le cambiamos bujías, bobinas y nunca se le quitó. Así que tuve que hacer unas pruebas ya más avanzadas, como fue la de compresión, y me di cuenta que no levantaba la compresión. A mínimo, aquí son 110 PSI, no me marcaba nada, cero. Entonces me di a la tarea de investigar pues cuál era la razón, y me di cuenta pues ya al bajar la cabeza del banco 1 que pues, estaba una válvula rota. Mire, y la razón por la que les hago este video es porque les quiero enseñar pues, el por qué pasan estas cosas. Pues, en estos motores de inyección directa o full injection, es muy común que se genere este carbón en las válvulas, esta costra que ven aquí. Mira, esta empieza por atrás de la válvula y se va metiendo, se va haciendo más grande cuando van pasando las millas. O sea, hay un servicio que se le puede hacer, yo lo recomiendo, a las 60,000 millas a todos los vehículos para evitar esto. Hay una máquina que es de cáscara de nuez y con una aspiradora. Ya venden el kit, ese servicio lo hacemos nosotros, y puede pues, limpiar la válvula por acá atrás sin necesidad de quitar pues, en este caso, la cabeza completa. Y les quería mostrar que en todas las válvulas está esta costra. Mira cómo está por dentro. Ya vieron, también en los otros cilindros. Y esto qué puede ocasionar al futuro. Digamos que pues en este caso rompió una válvula, ¿verdad? No dañó ni el pistón, no dañó nada de lo que es el monoblock, pero yo he visto casos donde sí los daña. Esta costra se mete a las ranuras donde van los anillos y empieza a rayar la camisa, porque este es un material pues duro y es resistente al calor para acabarla, y empieza a rayar la camisa del cilindro, y vienen problemas ya más grandes, ¿verdad? Y más costosos, como yo les decía. Pues esta es la razón. Se quebró una válvula. Este trabajo pues, en lo personal me está saliendo a mí barato porque yo soy mecánico. Aquí ya nada más voy a sentar válvulas, mandar a comprar una y voy a verificar las demás. Le voy a dar una limpieza. La cabeza no sufrió ningún calentamiento ni nada, la cara de la está limpia. Pues vamos a comprar los empaques y la vamos a armar para atrás, pero pues sí sale caro un motor de estos 3.5. Cuesta alrededor de $2,000, más la mano de obra son como unos casi los $4,000, sin mentirles, va. Si sale muy caro hasta las reparaciones, pero nosotros nos vamos a ahorrar mucho tiempo, dinero y esfuerzo. Otra cosa que les quería decir, que cambian las válvulas, hay de dos tipos. Ahorita que fue la refaccionaria, dice que cambian los motores, y es cierto. En la generación del 2009 al 2015 es la misma, y para atrás cambia el motor, aunque sea el 3.5, y cambian las válvulas. Por eso yo llevé como muestra la mía y ya encargué las válvulas aquí en la refaccionaria. Y pues échense esa al morral, raza. Seguimos en sintonía. Yo soy El Verde de Austin, Texas. Ahí tenemos los números disponibles: 832-377-9475. Manejamos también lo que son motores diésel y gasolina. Ahí por si nos quieren echar una hablada, y somos sus mecánicos de confianza. Yo tengo 12 años de experiencia. Ah, Tengo la carrera como técnico en mecánica del SEDVA en México. La hice
y acá la ando rompiendo, ¿verdad? Vamos con todo este 2025 y échense César Morral, raza. Gracias.